Tus kwj deg hauv no kuj yog dej xeev kiag lawm, ces txoj kev no lawv ua raws dej xeev mus kom txog ntua los rau puag nram uas nim no kev tuaj meem cab uas tuaj meem cab tuaj tshuam los tuaj meem oo tuaj los yog tuaj kiag mus nees laus tuaj tshuam ces mam li ncaim mus rau sab thoob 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 Vias lawm. Ntawm no ces twb zog lub zos Xam Luam kiag lawm. Muab thaij rau nej saib, lub zos Xam Luam nyob thaj tsam ntawm no mus rau ob peb lub zos sib nrhav nrad. Tej zaum kuv hais tsis tau cov npe zoo tab sis kuv mam muab thaij ib lwm rau nej cov ua niam ua txiv tau saib xwb. Nws yog ib qhov chaw tsis zoo des tsheb li kuv twb piav los lawm. Ces yog li ntawd maj mam thaij tau tej rau hauv pem no nej pom nej yuav nco zoo. Niaj hnub nim no lawv kuj ua kev zoo zoo kawg nkaus lawm. Nej tau ncig mus rau teb chaws Los Tsuas, yog nej tsis muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus rau sab Luam Hoob Npaas ces nej mus rau sab Mees Kauj, mus sab nrad mus. Dej xeev niaj hnub nim no lawv muab teev tas los yog muab toov ua kheej tas ces dej xeev kuj me kawg nkaus li lawm, tsis zoo li 20 xyoo dhau los lawm. Qhia li no rau nej cov ua niam ua txiv uas nej pom nej paub thiab ho nrog khuv xim tej xyoo tej ntoo no thiab. Cia siab tias nej yuav nrog wb maj mam taug txoj kev no thiab saib raws li nej tej qub zej qub zog yav thaum ub uas nej ib txwm nyob los. Ntawm no tus dej xeev ces ntws li cas ces txoj kev nkhaus li ntawd xwb. Qhia li no rau nej cov ua niam ua txiv hais tias nej ib txwm nyob teb chaws no ces nej yuav paub zoo txoj kev no. Niaj hnub no lawv ua kev tsheb tshiab los tsuas feem ntau ces yeej yog mus txoj qub thiab xwb. Qhia li no rau nej cov ua niam ua txiv paub, maj mam saib nrog wb mus raws txoj kev no thiab. Ntawm no kuj ib lub zos Nplog uas lawv ua txoj kev los los yog cov tsev nyob raws kev xwb. Tam sim no lawv kuj ua tsev zoo kawg nkaus li lawm thiab. Yuav kom zoo zoo li nram tej nroog loj kuj tsis zoo tab sis feem ntau ces yeej ua xov ntoo thiab puab xi mas rau hauv thiab ua xam kas xis ntau lawm. Ntawm no kuj yog zos Nplog ces lawv cov tsev lawv thiaj ua tsev lawj ntau xwb. Feem ntau peb mus pom zos Hmoob zos Nplog tej zaum peb yeej cais tau meej hais tias yog zos Hmoob los yog zos Nplog thiab. Lawv tab tom ua no hlawv teb tag los yog them teb tag ces tsis tau los nag ces kuj tsis tau cog nplej dab tsi. Tej no tej yog lawv tej liaj tej teb thiab. Ntawm no ces yog tus dej xeev kiag, niaj hnub nim no hla mus yooj yim kawg nkaus, me me lawm, tsis zoo li lub neej yav 20 xyoo dhau los pas ntsuab xwb xiab lawm. Ces peb muab tus dej xeev no taug. Thaj tsam no twb yog thaj tsam uas ntawm tuaj uas nim no sab uas nim no lub roob dub dub, cov roob dub dub kuv thaij sab tim no rau nej yog yuav ncaim mus rau Moos Oo Noom Niam Kiaj Mus Nas thiab yuav rov qab mus rau tom Mees Cab lawm. Ces lub roob dub dub tim no ces twb yog lub roob ntawm Kiaj Mus Nas sab nraum no lawm xwb. Muab thaij ib lwm rau nej saib vim tias peb nres tsis tau ces thiaj tsis nres thaij rau nej. Ntawm no ces twb yog thaj tsam thaum i yog uas nim no toj xeem Nyiaj Tsawb lawv Vwj lawv thaj tsam uas lawv nyob ntawd lawm, lub zos Npab Pub los yog zos dab tsi ntawd lawm ces muab thaij rau nej. Zaj roob no ces yog zaj roob los ntawm Moos Oo thiab Thoj Luj thiab Kiaj Mus Nas ntawd sab nraum no kiag xwb na. Ces lub roob tim no sab nraud yog Kiaj Mus Nas sab. Yuav mus rau puv Nyab Thaub thiab Pob Tsuas Daj tej qub zog thaum ub peb tej pog tej yawg tej niam tej txiv lawv nyob xwb na. Mus rau Thoj Thoo lawm tej zaum twb yuav muab thaij tsis tau zoo rau nej thiab vim rau qhov tias tsis zoo ntes tsheb thaij li. Taug kev thaij tau li cas ces li ntawd xwb. Tej neeg no los yog yus tej qub zog qub zog tab sis cov neeg txawv tas li ces neeg phem phem kawg nkaus li na. Qhia rau nej li ntawd. Lub no kwv tij Hmoob na, muab thaij li rau nej, qhov ncaim no mus twg lawm? Lub zos Nab Pub thaum ub Hmoob nyob yog lub no na. Tsis zoo tawm nraum zoov thaij li, rau qhov thaij ces luag kuj tsis zoo li thiab, muab thaij ib lwm rau nej saib xwb. Peb twb dhau Thoj Vias los lawm li ob peb lav ces los txog lub zos Nab Pub lawm ces dhau no tod ces yuav mus rau Thoj Thoo lawm xwb. Mus zos Nab Nam na. Ces peb mus saib tsua nkauj ntsuab nyob rau Pob Tsuas Daj ces yuav mus txog na, kuv mam thaij rau nej saib na. Ze ze xwb los pem xeev los qhov no, peb nyuam qhuav los tau ib xuab moos kiag xwb peb txog no na. Lub loj loj saum no muaj huab saum no roob Phu Xov ntag na. Lub saum no yog lub roob Phu Xov loj lawm xwb na. Thaij li no rau nej saib kwv tij neej tsa sawv daws na. Tej no mas kuj tsis zoo ntes tsheb li thiab, qhov nyuaj siab tshaj yog qhov ntawd na. Cov roob Phu Xov tsua nkauj ntsuab tej no ces nyob ze tej tsam no li xwb na. Lub dub loj loj saum no na, muab thaij no rau nej saib, peb mam tsav tsheb kom rov qab mus ntsis. Niam txiv nyob tag nrho nyob, pog thiab yawg lawv nyob sab roob sab nraud xwb. Lub dub loj loj tim kuv thaij tim tsheb lawv los mus los no saum no yog roob Caum Kub no na. Kuv nyaj taub sab. Muab thaij rau nej saib, kwv tij neej tsa Hmoob. Cov thaum twg xav hais tias lub ntiaj teb no, teb chaws no, tej kev hlub mam tuaj txog, tsheb mam tiav no, teb chaws rov qab lawv kuj tuaj txog lawm thiab na. Tej fais fab kuj tsa iab rau tej no, tej txiv nyob tau 42, 43 xyoo, tsis muaj dab tsi, muaj hav xyoob hav ntoo xwb ne, lub nim no ces yog kev tsheb, yog zos fais fab tawg ci tsa paug thiab, fais fab kuj cab tau tuaj lawm thiab na. Pem no kiag na, muab thaij rau nej na, yog kuv tij laug Npug Yaj thiab lawv tij laug Ntsuab Pov thiab lawv xiam tag neej thoj, lawv xiam tag nrho rau ntawm lub zos ntawm no na, kuv nyaj thaub ntawm no na, yog pem hauv hav pem no. Peb kuj tsis zoo ntes tsheb li ces peb thiaj li tsis ntes thiaj tsis thaij rau nej na. Qhia li no rau nej na. Ces lub no nej cov kwv tij, peb cov kwv tij nyob tim Nplog Amelikas teb na, Nab Nam yog lub zos no kiag lawm. Sawv daws los nyob tag kev loj los lawm ces sawv daws kuj los ua vaj ua tsev rau tej zos no lawm na. Tej toj roob hauv pem no 20 xyoo dhau los yog peb tej niam tej txiv, cov loj cov paub tab sawv daws los nyob ces niaj hnub nim no los lawv kuj txoj sia kuj tu ces zov tej roob tej hav no lawm, peb los no tej zaum lawv kuj pom peb thiab los tsis paub lawm. Yog peb muaj lub li phom hais uas tsom tsom ntawd tej zaum peb hais lus no lawv twb los saib peb thiab na. Qhia li no rau nej na, muab thaij rau nej, peb maj mam tsav tsheb qab qeeb es kuv muab thaij me ntsis rau nej kom nej pom na. Yog ib qhov chaw tu siab thiab nco txog. Es kuv hlob Nyiaj lawv thaum ub nyob kiag ntawm cov tsev ntawm no xwb. Es muab thaij li no rau nej kwv tij neej tsa Hmoob. Kho siab kawg nkaus los txog tej no kuj yog ib qho chaw tu siab thiab. Yog hais tias tej niam tej txiv lawv txawm tias lawv tsis mus teb chaws Amelikas los lawv txhob muaj txoj sia txhob tu ces lub tej zos no peb los txog no ces peb los rau peb tej vaj tej tsev na. Tab sis vim lawv tuag tag lawm ces sawv daws kuj tsiv mus lawm, cov mus txawv teb chaws los mus tag lawm ces tej no thiaj yog mab yog suav los nyob lawm xwb. Muab thaij rau nej sawv daws tau saib na. Rov qab los txog tej qub teb qub chaw los zoo li yog mab suav tug lawm xwb, los ib vuag dua xwb. Kho siab tshaj plaws thiab tu siab kawg nkaus li na. Tus no yog tus choj dej Nab Ces na. Thaum ub mas lawv lub zos nyob kiag sab xis na, npuab kiag no. Qhia rau nej na, tam sim no tus choj ntawm no yog dej Nab Ces, tus choj Nab Ces kiag no na. Lub pas Maiv Txos lawv hais lub pem no. Lub pas Maiv Txos yog lub hauv no ntag na. Maiv Txos los ua luam dej tab tom hla mus poob tab sis thaum ub mas lub pas loj ni lawv tsis muaj pas ne. Qhia rau nej hais tias ntawm no yog dej sib tshuam, dej Nab Ces na. Nim no ces twb yuav los tsis tau da na, kuv qhia nej li ntawd na. No tus choj kiag na. No ces mus rau Phuv Nyaj Thaub na. Kho siab kawg nkaus kwv tij neej tsa Hmoob, tu siab qhov tias tej nom tej tswv teb chaws no peb ntes tsheb tsis yooj yim kiag. Kuv thiaj lam muab koob thaij thaij maj mam tsav tsheb thaij raws txoj kev xwb, pom toj roob hauv pes li cas ces vim yuav tau li ntawd xwb. Es txawm yog nej los los nej yeej yuav thaij tsis tau thiab, vim rau qhov tias yog luag txhob pom xwb, luag pom ces luag yuav hais li ub li no rau yus thiab luag yuav muab yus nplua nyiaj li ub li no hais tias yus tuaj mus ua neeg los xwb los yog ua dab tsi thiab no ces kuj thaij tsis tau rau nej saib raws li siab xav lawm. Lub zos Phuv Nyaj Thaub yog lub no lawm na, tej toj roob pem lub no lawv nyuam qhuav los muab ua tshiab. Ua xav kaus thoo no lawm. Xav kaus thoo no. Thaum ub mas thaj tsam no yog ib cov liaj xwb na. Saum roob no los yeej tsis yog roob Phuv Xov laug los xwb thiab. Lub roob ze ze kawg nkaus li na kwv tij Hmoob na. Lub sab xis pem roob Pham Tes. Pham Tes los? Pham Tes na lub saum no na. Ub, zos Pham Tes ntag lauj. Pham Tes yuav mus rau nraum zos Phaj Heeb Phuv Xov. Ub, yuav mus nraum zos Phaj Heeb Phuv Xov nraud xwb ntag. Txiav ntawd nraud ces tshwm, txiav ntawd pem ces tshwm pem Phaj Heeb xwb ntag. Thaum ub mas no yog ib co liaj zoo heev. Lub zos Pham Tes ua li lub no xwb na, Pham Tes nyob saud lawm. Yog cov liaj thaum ub txwj num ua ntawd na, txwj num cov liaj. Kho siab tshaj plaws kwv tij Hmoob. Peb lub zos ces nyob pem ces kaum hav cov ntoo pem hauv kiag na. Cov ntoo siab qis zog no. Pem hauv kiag xwb. Nim no puas muaj neeg nyob mas? Tsis muaj, muaj liaj lawm. Tsav tsheb mus rau pem ib lwm xwb. Lawv puas tsav tsheb puas laib mus pem los? Thaij kiag thiab thaum ub. Cia peb mus thaij lub zos uas thaum ub qub zog kiag na, seb puas laib ne. Nyob kiag pem cov kwj ha no thiab na. Kho siab kawg, tej qub zej qub zog no yog tej niam tej txiv tej chaw nyob mas los txog mas tej pog tej yawg mas hais lus no xwb twb yuav quaj thiab. Muab thaij ib lwm rau nej saib na. Tej no ces niaj hnub mus mus los los li na. Thaij seb nej cov nyob ntawm no nej puas nco qab lawm. Peb ncaim mus na. Ntawm no yog txoj kev mus kiag pem Pab Nyiaj lawv lub zos Phuv Nyiaj Thaub. Kho siab kwv tij Hmoob. Qhia li no rau nej na, thaij rau nej na. Tej zos no yog tej zos uas pog tej yawg tej niam tej txiv lawv ib txwm nyob los na. Kho siab heev li. Koj tawm los? Ntawm no yog lub zos Phuv Nyaj Thaub kiag. Ntawm kuv nraub qaum ntawm no uas puag ta kuv thaij ntawd yog mus pem lub zos Phuv Nyaj Thaub uas kuv hlob Nyiaj Txoov thiab lawv sawv daws nyob lawm. Ncauj ke tom no yog los pem Xeev Khuam los. Ces los li no ces ntawm kuv sab laug rov no yog mus rau nram Pham Dai, Pham Mws, Mws Kauj thiab Paj Xas thiab rov qab mus rau Vias Cas lawm. Peb los txog ntawm no peb los thaij peb lub cov zos qub ntawm no me ntsis tab sis vim tias kev phem mus tsis tau rau pem ces thiaj li muab thaij me ntsis xwb. Thaj tsam ntawm no kuj tsis muaj neeg zos nyob ze peb thiaj lam nres li ob peb nas this ntawm no thaij xwb. Qhia rau nej li ntawd hais tias yeej tsis yooj yim thaij duab kiag. Yog tias luag pom ces yeej yuav muaj teeb meem li. Saum no yog lub roob uas nim no Phuv Xov nqis los sab hauv. Qhia li no rau nej na, lub tsheb peb caij tuaj yog lub no na. Ntsuag ntsuag, puag ta nyob pem muab thaij xwb, tab sis tam sim no peb los ncaj ncaj ces kuv muab thaij rau nej saib na. Thawj lub loog rau pob nram ub na. Qhia rau nej li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nej cov nyob sab teb chaws no na. Niaj hnub nim no lawv ua kev los kiag rau hauv Tsua Nkauj Ntsuab hauv lawm, yog nej los txog qhov no nej ho los saib thiab. Qhov tseem ceeb tiag tos peb tsis nres thaij los yeej tsis zoo nres li thiab, nres los tsam luag pom ces luag muab peb nplua li ub li no thiab, thiaj li muab thaij dau dig li no rau nej saib xwb. Vam thiab cia siab tias nej yuav zam txim pub thiab. Yog tias nej ho los txog los muab nej lub qhov muag los saib kiag thiaj li los tuav kiag tej xyoob tej ntoo no thiaj li na, thiaj zoo siab na. Ncaim tuaj ntau xyoo rov qab mus txog, qub zeb qub zog daim teb quas pog, peb Hmoob vaj tsev nyob npog li xub, me nrog me tshuaj sawv luag txij nkawm, siab quaj dhawv dig tsis xav rov qab, lub teb chaws Nplog nws yog qhov chaw npau suav, ua nyob tiag tsuas nyob hauv siab mus ib txhis, tsis xav ncaim li peb Hmoob lub me qub zos. Suav kab noog quas ua kho siab khuv,